Hymn number 336, 336. Hymn number 339, 339. Hymn number 341, 341. Hymn number 346, 346. Üwangne teman hei mission te phapulan min hing jai ha. Mr. and Mrs. C. Leipa G. Wakim Ward, January to March 2024 lekyang lim jingne 3000 phapu üwangne jai tamnang. Mission, Engineer M. Manching, Zaklom Ward, 4000, hatüowa February, March 2024 jingne phapu. P.S. Pulei, KBCM Mission te March, April jingne 4000. T. Wangman, January to February jingne 2000. Khongli Tamnan, March jingne 1000. K. Chingkam, March jingne 1000. H. Loipong, March, April jingne 2000. Yanwum Yantampu Khung, March 2024 jingne 2500. T. Samol, November to January 2024 jingne 6000. Believer Mission Khung, March to April jingne 12,000. P. Loipa, January to February 2024 jingne 2000. P. Wangam, March jingne 4000. Nokphuong, March jingne 1000. Teplo Yanghi, January to February 2024 jingne 2000. Ijam, March, April jingne 1500. Ngüpkhao, March jingne 1000. Wanle Walo Ward, March, April jingne 4000. PAP, January to June 2024 jingne 6000. Shipchimkhung for March 2024 jingne 2000. Antioch Mission Khung, March, April lekyang i jingne 10,000. Ministry for Purpose for February and March lekyang i jingne 15,000. S. Peiwang, MDC mess fee 2500. Techa Mission Khung, March, April jingne 12,000. Wangtai, March jingne 1000. Wanchin, January to April 2024 jingne 4000. Thanglong Yanlam, MDC mess fee February to March jingne 5000. Saint Thomas Mission Khung, March 2024 jingne 3000. Yanwang Khano, Pastor P, March jingne 1000. Gai A. Deacon, February, March jingne 2000. Üne PD student mess fee, March jingne 3000. Y. Chumai, March, April jingne 2000. Y. Martha, January to March 2024 jingne 1500. Mission te phapu halan sha, mongmei topu phapulan jai ha. And then, nokmei yop wante mongmei topu 500. P. Penbang, PTO promotion taopu mongmei topu 2000. Y. Nok Arolim, gari sakpu jao tammei yop wante mongmei topu 2000. Ching-o, gari jao tammei yop wante mongmei topu 500. Mantong, gari jao tammei yop wante mongmei topu 500. Tonlong, nok jao tampu mongmei topu 500. Opang, mongmei topu 500. Letpen-o jingne yop wante ükümpa, yoppe khümpu yahwante phapu 1000. Minyenyanpe mongmei topu 250. Chingkem Papong, nok jao tampu mongmei topu 500. C. Chingpai, C. Pongchei, mongmei topu 500. Angang, coaching class te tai eipe mongmei to, yop wante mongmei topu 500. Mansom, school te tai eipe yop wante mongmei topu 200. Cholim, first party, 500. Mopa, scholarship, 800. Lemwang Lapa, 500. Minyenyanpe la sakpu jao tammei yop wante mongmei topu 500. Wangyo hei Chingpai nyi, pupu wangpeng, jio, ijai te six, üne inao te wangpeng jang woipu mongmei topu 1000. Mrs. Sunday mongmei topu 500. Ngüpwang, pupu wangpeng woipu mongmei topu 500. Miss Mongam, Children Day mongmei topu 500. Tingthong MBBS, sopu mongmei topu 1000. H. Angke mongmei topu 500. Chatnon first party mongmei topu 2000. Oman C. Pupu wangpeng ngoipu mongmei topu 500. Nyeiwang Tangnyu mongmei topu 500. Ngipjem Tangmei tampu mongmei topu 500. Belleville Clinics and Laboratory yapu mongmei topu 2000. P. Chingai, Totok Chingha mongmei topu 500. Saint John School mongmei topu 5000. Menyi nyanpe yoppu me jampha she 2000. Tangsim Longwa 500. Keplo Wangong dukan üla epe ta epe yopwante mongmei topu 500. Alet Wangsa Revival Camp te jampu 2000. Keplo Tungang gari jao tampu mongmei topu 500. S. Moya mongmei topu 500. Atrom Pupu wangpeng ngoipu mongmei topu 1000. Lemphua mongmei topu 500. Nokying Pupu wangpeng ngoipu mongmei topu 500. Moya promotion exam min me mongmei topu 500. P. Songwang Revival Camp te jampu 500. Manyong Pupu wangpeng ngoipu mongmei topu 500. Longwang Pupu wangpeng nyishupa ngoipu mongmei topu 500. Akem yoppu me jampha she mongmei topu 500. Hun for sinus operation meiye ya shopu te mongmei topu 1000. Awang mongmei topu 500. Tipumen Tamlo mongmei topu 2000. Wanmei N. Khung NPSC Defense me ngaipu te mongmei topu 5000. Manhing Chenwanyu mongmei topu 1000. Khewang Nokjao tampu mongmei topu 1000. Ngampha Pupu wangpeng ngoipu mongmei topu 1000. Akhao N. Medical Colony operation mei ya shopu te mongmei topu 500. Manlang nok me yopwante mongmei topu 500. T. Safaria scooter sakpu mongmei topu 500. Monthang Nokjao tampu mongmei topu 500. Menyi nyanpe bike sakpu min me mongmei topu 100. K. Yaopa gari jao tamme yopwante mongmei topu 500. S. Pheingam dukan üla jao tamme yopwante mongmei topu 1000. Longsa gari sakpu mongmei topu 1300. H. Nokpang PO te promotion taopu mongmei topu 200. Nginying scholarship penpho, scholarship mongmei topu 800. Manma Nokjao tampu mongmei topu 500. C. Juma nok me yopwante mongmei topu 500. Kamjei Naga JC Hope dukan üla epe tampu mongmei topu 1000. P. Noktu MDC mess fee 2500. Menyi nyanpe gari üla sakpu jao tamme yopwante mongmei topu 1000. P. Chingkem service promotion taopu mongmei topu, üne Simanu Konyak class PO te promotion taopu mongmei topu 1000. Hatüowa penphong yang. Phaolan te Kahwange ünyei moiman shi. Üwangne jempu moilante Palm Sunday mongmei salampu manok shuching min me jaine tamnang. Lentepu hat me taitam i hao tamyangpu kih-e, tenyih me kongwange hatüopa hatpa teman Passion Week taitam ngohnang. Tüokhei yoi nok me teman jingne shanglipu Jesu Khrista teitaowe, yoi nok me yoppe kame hatüo hatpa lenne tamlak jingne yelakpe jaine tamnang. Üne taitam hatlam ya, hat nga nyih, hat wok ya, üne hat nyoi, Passion Week taitam teman-e yelakpe yah tailak. Tüokhei hatüo taitamlan me-o moilan tenyih ompu moilan omkei-o she, üne yi ompulan te-o ngaolan phakei she hatüo ngaolan jaine tamnang. Palm Sunday service shimei yao ma tamlak jingne, KBCM Decoration Committee nyumalan kaiye, yopnok pulpit-o yongmeiye namno tamta pu ngenang. Tüokhei Bumeinok shuching üne jempu pangnyu amen me minyong phapu ngaolan jaine tamnang. Kahwange yelakpe moiman tamshi. Moilan-e yoppe tanpu kih-e, lentepu hatnyoi revival taitam üyong yongmeiye len tamyangki, tüokhei Kahwang te yelakpe minyongpu phaha, hanghipa revival moiman, teman üyinne teman noksa tüoyape hatüo hipak phei me tik anglak jingne Kahwang te yoppu phei ngohha-o she yelakpa hatüo ngaolan jaine tamnang. Date 26 March 2024 nyih, teman phei hatnyi nyih ne menglak, jainao jat ai, üne nyainao phengna nyi wedding taitam ngohnang. Tüokhei hatüo taitam jingne-o moilan-e yoppu mo jamha-o she hatüo ngaolan jaine tamnang. Tüoya mo date 26 nyih, teman Bumeinok office me, Mon area, KDA, hatüolan shimlak ngohnang. Tüokhei hatüo taitam jingne-o yelakpe pangnyu ha yoppu me jampha-o she hatüo ngaolan jaine tamnangki. Moilan-e shinglak jingne hatüo ngaolan yelakpe jaine tamnang. Shaji jao summer hipak ngoi peinang. Tüokhei me yopnok timing jaileilak. Anpong yopnok timing-a 3 me first bell kongyange, 3:30 me second bell kongyange ya peipu, hüyangpoi ngoikülak hatlüm ya metang ükongwange-a 3:30 me first bell konglak, üne 4 PM metange second bell kongyange yopnok hüke üjom tailak jao she pangnyu hate hatüo ngaolan jaine tamnang. Üne fellowship pastorlan kaiye yoi ward mepu, fellowship mepu chowkidarlan te-o hatüo ngaolan phakei she hatüo jaine tamnang. Üne devotional service-a ya peipu kih mo 10 me first bell konglak, üne second bell 10:30 me kongyange ya tailak ja she hatüo ngaolan jaine tamnangki. Yoppu hipak yahlak nyi lüm nanjing ngohnang. Tüokhei tenyih-a Palm Sunday nyih shunang, üne yoplak-o hatüo kih-e ngohnang. Tüokhei ja phei me ja she teman yoppu hipak ya tailak. Üwangne yaha ngao ipalan-e yoppu me wongnanglak jingne, üne taita ngohlak jingne, shaoshanpalan, nyüompa woipu shaoshanpalan teman jingne yoppu yahya üne KBCM devotional service me pangnyu ha kaiye yoppe tamshi she iyange ngaolan peiyang ngohnang. Teman devotion hipak peo üne yoi noksa me teman yoppu peinang, hüyangpoi tenap pangnyu ha numan mepu yoppu hatüo ja yahhunang. Tüokhei jingmei lam linge teman nyüompa woipu shaoshanpalan, deaconlan, pulpit te jame peilak jingne yoppe tonang. Tenap teman phei om yenangpu shaoshanpalan ütam out of station ngohnang. Iman min taowa ye yapu iman jingne-o yoppu me, teman jingne yoppu me jampha. Ünyei ne pangnyu hate i hupu ngao ja. Bumeinok shuching she iwante hipak phei me hallelujah, praise the Lord she ilak shaha yeje. Hüyangpoi hipak hipak me moplak hipak-o ngainang, tilak hipak-o ngainang, jaja phei mong menglak hipak-o ngainang, tüo hipak me Kahwang shishao me ünu ompu ngohnang pei. Kahta üha ne menge, üne sheyongpu teman-a kahtoknyu ahngching, ütam-a service lingpalan, ütam-a pheileipalan, ütam-a retired lan ngohnang. Kahtoknyu ahngching shaoshanpalan ne mengye, ta ngaopu me, ha üyingpu me, linge jonpu me, Kahwang shishao me, yeshe kema pangnyu ha shishao me yewang nyoipu ngohnang pei. Tüokhei jingmei lam linge, Kahwang üne kahta pangnyu ha shishao me ümeng jannang. Tüokhei tenap pangnyu hate i hupu-a, nyüompa woiyange, deacon board teman-e paohei penpu ngohyapoi, Kahwang nange temante ümeng wüne tampha she, teman jingne Kahwang te ümeng janne yoppha. Üne ütam ja te jinsholak, yeshe kema ütam noksa te shaoshanpalan teman noksa me sappe yongpu, lihei mapu, yo yeshangpu yaphan, wao tüo shelak yaphan ngailak ngohyapoi, Kahwang nang shüpshe kaiye, nang shaoshanlak jingne liyang phei khei, nang shüpshe pha, hatüo kahshih nu taitam khongkümpu jang winyang pha she, teman jingne yoppu me jampha she, numante hatüo inang. Pangnyu ha moilan ngao ngai yoplak, saki ne menglak jingne jingmei lam linge, Reverend üpalan, okpalan jingmei lam linge, temante nai kone yakshinge yop tamlak jingne numante request ne mengnang. Tenyihpu speaker, Üpa nang-o jama yongkei, üne amen shelak jingne, tenyih teman speaker pa, üpa te tongnang. Ya sanyalipu yan Kahwang, tenyih hatüo me, nang shaoshanpalan, yompa woiyang hangshin ngohyapei. Kahwang nange jao yaha üngan wong kaiye, yelakpe imante nange wong phashi. Nang mepu üngan wong kaiye kahtalante nam meno oklak pao te oklak jingne she, Kahwang nang wong phashi. O ya sanyalipu yan Kahwang, kahtoknyu me hi iwang yongoipu hanghepa ngohyapei. Hatüo khongkümpu Youngwanpa Kahwang nange wüntam pha. Hüyange nang mepu üjao yaha üngan wong kaiye iman-e nang pumeinok nam menolak jingne, nang kahtalan pao teklak jingne, nang kahtalante wong nange tamlak jingne, Kahwang nang wong nang müktishiwa wangdang mepu Kahwang nange shoke tamme imante nange wong nange tam pha. Iman noksa phongjong, iman üyin püm, iman toishao, üshei me Kahwang nang wong ompu kaiye, shemei lamphi Kahwang nang min me okpu ngelak jingne she nange yelakpe jam phao she. Hüyange jinlao shangshao-e, Kahwang nang müktishiwa tamme, Kahwang te nyampu kahtalan hüke moiman nang she, Kahwang te nyampu kahtalan te nange jinlao-e hüke angnang she, kahtalan-e shingpu kaiye, Kahwang nang min ünyei yonglak jingne, Kahwang nange yelakpe lam woi pha she. Jesu Khrista nang min me phanne pha yopnangki Opa nang monge yao. Amen. Ordained minister lan-o woiyange, KBCM pangnyuha, üjoi üyonge, shaoshanpalan teman jingne, yoppe tampu jingne, yonge mongmei yenang, teman ütinglakpu ja phei, juteih mongjang ja ne mengyange yoppu Kahwange jaikelak she monghümnang. Yelakpe numante request ne mengpu tenap yoppu sha yeje hüyangpoi, yoi nok me, noksa yopwante, nyulom palom yopwante, bumeinok shuching nyuyongpa woipu shaoshanpalan, teman üyin teman noksa, üne tenap teman phei om yenangpu shaoshanpalan jingne-o, üne bumeinok stafflan jingne-o hipak phei me, yoppu me jampha-o she yelakpe hatüo ngaolan jaine tamnang. Kahwange yop tampu moilante moiman tampha. Shao yelakpe yoppu hipak ja yahlak ngohnang, taowe yangpu kih-e tenyih-a three times yoplak ngohnang. Teman phei Chenao Mopa, Nokte Mission Centre Pastor ne sholak jingne leyang ngohnang, tüokhei i linge tüolak jingne talak. Nyumpa woiyange talak ngohnang, tüokhei iman jingne yoppu ja yah tamlak. Teman Noktelan Arunachal kahtok me-o election, iman assembly election üne MP election jamshe yahlak ngohnang. Juhewan meiyange yemei. Hüyangpoi mewang mu shonlak she teman-e hatüo kih ngao ngohpu, yeshonpe tening te ngoi she ngoipu jing, tening te ngoi she hüke-e hipak lenpu jingnepa iman-e hako hako lepu ne meng kema mamshe shonne tampha she temante hüke-e hipak phei me shaoshanpalan temante, pastor te, deacon board lan te, hatüo üne mission board lan te hipak phei me phone ngohpu jingne, teman hipak te leitüoh-a hatüo hatmong hei Passion Week taitam ngoh shipu, hüyangpoi hatüo hatmong hei ngoikülak hatpao temante Konyak Aoleng taitam me yong ngohnang. Tüokhei me hatlem nap iman talak jingne 27 me iman talak jingne hüke taitam tam ngohnang. Tüokhei hatüo taitam omlak jingne, talak jingne lepu shaoshanpalan men tao ja phei me ja she ilak. Tüokhei iman jingne teman-e yoppu hipak ja yah tamlak. Üne iyangpu kih-e Chenao Mopa, iya Yakshu nyupu kahta ngohnang. Hüyangpoi Mon Town me iman hüke ngohnang. Tüokhei i le tamnang sha-a, yoppu shoyang phei me i she haolak. Tüokhei talak kahtalan taowe men hüke inang, chingmei lam nang numan jam peilak jingne tongnang. Teman phei Reverend H Mopa, Pastor, Pai J Longching Deacon, Pai J Hongpi Deacon, Pai J Chamong Deacon cum Mission Secretary, Pai J H Laitak, Mission Board Chairman, Chenao Mopa, Pastor, Nokte Mission Centre, Chenao Kaipa Mopa, Nokte Pastor i je ngohnang, üne Chenao Hongpen, Youth lan-a Chenao Hongpen yeshikema i nanlan talak kahta te moyongpu oklak aohe jeapoi. Pai J Mansa Missionary, Chenao Mankha Diplo Youth, üne Chingkam Youth mepu, Pai J T Manlei Driver, Pai J Puman Fellowship Pastor, Chenao Lambang Driver, Chenao Leitong Driver, iman talak ngohnang. Iyangpu kih-e, tenyih nganyih ju hewan üjing ha yemei. Police lan jamma jamma checking-o meiyange phangnang, hüyangpoi bumeinok toishao hangke tokphei me yahangpu-e, Pastor üla yahyange talak ngohnang, tüokhei iman kemyonglak jongalam jingne teman-e yoppha. Üne, ünyei ne teman-e Chenao Mopa, Pastor ne ngohlak, i jingne Kahwang mepu yaha jao nganmong yu-e, üyin ne mei Kahwang hipak phei me ite pha tam shi she yoppha. Hangne bumeinok KBCM bumeinok üne Konyak min jonyange tainang, yo yeshangpu yaphan ngaipu ne meng kema teman mishi shome waotüo she halak tüokhei hatüo kihpu yatüo shao yengailak jingne i jingne special yoppe tam ha. Nyumpa woiyange iman kemyonglak jongalam, üne taitam yok me yah shoyange nyi she teman shongte manye manye Kahwang yaha jao ompha she iman jingne yoplak tüokhei chingmei lam linge numan jame shotkei. Yelakpe Reverend Apalan numan shotpu nyoi me jame yonglak jingne tongnang, üne sheko Associate Pastor woiyange associate nyulan numan-o saki ne melak jingne numan shotpu nyoi me jame yonglak jingne tongnang. Pangnyu ha teman moilan-e iman jingne, hatüo taitam me yong jingne jamshe yoppu hipak ya yoppha. Hallelujah, jao üyin Kahwang. Nang moiman tampu hatüopa hipak hüyange üyin ne mei jingne Kahwang nangte yashan yale menyong phanang. Hipak lao linge yoppe tanpu kih-e, Üpa Kahwang, kahta ümei nang shaoshanlak jingne nang le tampha she nangte hei yoppe tanyangki. Teman-e yoppe tanpu kih-e, Chenao Mopa Wanlang, Üpa Kahwang, Nokte Mission Centre Pastor ne menglak jingne nang i le tamyangki. Hatüowa kahta ha le tampu yeji, Kahwang nang taitam üyong she, nangte yashan yale minyong üyong phanang. Üjao üyin Kahwang, Arunachal kahtok me-a, Jesu Khrista Üpa nangte khümpalan shaha, nangte yoppalan shaha yeje. Hüyangpoi longjong pijong te khümpalan, hüyange mong te khümpalan, ülao wanglam te mengpalan ma ngohnang. Hatüo nyoi me, Jesu Khrista Üpa, nang wangngai ne tilang ngohnang, tüokhei nang hayim nange junya. I linge tüolak jingne talak kahtalan, jonghailam, Kahwang nange jao tam pha. Halam ya taitam yahlak ngohnang, hatüo taitam yong me yah shoyange. Nyi shopa, KBCM Bumeinok yame, manyi manyi, nang shaoshanpa, nyuyongpa woiyange, tapu shaoshan nyupalan, jeinaolan, moilan phei nang om pha. Kahwang, nang mongpu, toishao, üshao ngoi ling oklak jingne, hipak phei me wangnyak wangngai, jeinao mopa nange junya. Aope-o, mi kahtok me, nyu hipa phei, jat hei li kahtalan phei yan ngohwante, mong shoye, mong shange, tonyaye ngohne tatam, hüyangpoi Üpa, David naha phei ompu Kahwang. Israel woi tailak jingne, Mosa phei ompu Kahwang, i phei nang om tamshi. I yalokpu nyoijing me, yashan yale toi linge tamyange. Ma ngohpu nyilan ma yane tamyange. Kahwang teman jamshe nang müktishiwa tamlak, jumei wan ma hei nang ep tam pha. Nang kahshao me yonglak kahtalan nang yakte phanne phayange. Nang mepu shüpshe, nang mepu jao yaha ngan mong yu-e. Nazareth Jesu Khrista min me yin Kahwang yaksha te phan pha yopnangki. Hatüolan-e shupa, nang mong ngai ye. Amen. Mopa. Hami yangpu kih-e, jeinao mopa, Wallang, hatüowa, hatüo ngohnang, üne, ngoikülak hipak me, Nokti Mission Centre me, shaoshan toi linge taiyang phei me, yeyange, iye hipak yahyange ngaolak, tenapa iye min ngao ngoh shinang tüokhei, teman moilan-e, i shingelak jingne hi, she hao tamnang, üne yelakpe, i mission kahshao jingne-o, moilan-e, tenap me kongwange, yoppu me jam hao she, hatüo ngaolan jaine tamnangki. Iyangpu kih-e shao yelakpe yoppu, hipak ja yelakpe yaha. Aope yoppu sheyong shelak-e, tao taitam Kahwang omnang she moilan shingha. Hatüo me-o, KNSK lan jingne yoppu hipak ja yaha. 2024 to 2027 tenure jingne lipu office bearers lan, iman jingne special yoppu hipak ja yah tam pha she letter, KNSK office mepu letter ja nyanyang ngohnang, üne iman-e letter nyanpu sha yeje, hüyangpoi mongmei topu rupees 3000 hüke phayong ngohnang. Hatüo yoppu-a teman phei nyuyongpa woilak hüyangpoi taowa min ja phei me ja she i tamnang. Iyangpu kih-e 2024 to 27 mong me KNSK office bearers ne ngohlak. Üla ütam ngohnang üne, ülanglan retain ne meng yepu ütam ngohnang. Number ja me President Nyuma Ponglem Konyak Yamo ngohlak. Üne Vice President Nyuma T Olem Konyak. Üne Nyuma N Manon Konyak. General Secretary ne teman phei Nyuma Yaam Konyak ngohlak. Number peli me Assistant General Secretary lan-a, nyi ngohnang, Nyuma K Nyilei Konyak, üne Nyainao L Ichi Wangnyu Kinjenshu. Number peli me Finance Secretary ne teman phei Nyuma Ngüpyon Konyak ngohlak, üne six me Assistant Finance Secretary ne Nyuma Mongyeng Lokho ngohlak, üne seven me Press and Media Secretary ne Nyainao C Pili Monyu ngohlak. Number eight me Stock Secretary ne Nyuma C Maitron ngohlak. Üne number 2 me Cultural Secretary ne Nyuma Nyimin ngohlak. Number 10 me Action Committee Chairman ne teman phei Nyuma Y Seying ngohlak. Number 11 me Action Committee Secretary ne Nyuma Diplo Nyilei ngohlak. Üne 12 me Nyuma Üyinga office peon ne ngohlak. Tüokhei, iman jingne yoppu yah tamlak jingne teman phei nyuyongpa te hipak pha tamnang. Teman phei Bumeinok Secretary kaiye tamyangki, tüokhei me President woiyange, numan kahta 12, KNSK office bearers, yakjongpu ülalan, chingwei lam linge numan tao nyoi te peike, numan jingne, yoppu hipak phalak. KBCM Kahwange moiman-e tampu bumeinok yome ja ngohnang, hüyange teman KBCM members lan ne KU woinang, KNSK woinang, hüyange mapu social organization woinang. Tüo jingne teman bumeinok jingne yongpu moiman, ünyu teman jingne hangke ne-o mengnang. Tüo jingne bumeinok-e yoppe tamlak-a yonge shunang, hüyange bumeinok-e moiman-e yoppe keme tampu kih-e KU, KNSK, ünyu ülaopa social organization me ünyei ne teman KBCM members lan-e woipu shotjing üshei me, Kahwang lepu me woikelak she ütinglakpu üyong ngohnang. Tenyih-o KNSK office bearers ne lepu, iman mapu teman members lan, President nyuma ponglem me woiyange, tüo jingne imante teman KBCM members lan-o, tenure 2024-2027 me woilak KNSK office bearers lan, numan team te congratulation mongmei pone yahpu tao jaine tamnang. Hüyange Kahwang numan phei woilak she ütinglakpu üyong ngohnang. Numan shotkei. Hüyange yopyang phei me President nyu kaiye minute ja kih-e hipak yahlak jingne hipak yunang, tüoke me ite minute ja kih hipak pha tüonang. Yop kening. Üjaopa, ütahpa, Youngwanpa Kahwang, Konyak nyupu sheko khong, mapu khongtüp yome, yonge Kahwang nange, toman jat hei li linge yelak jingne jonpu khongtüp ja ngohnang. Tüo jingne hatüowa toman jat hei li jingne hüngao üyong she mongmei sheye pone yahpoi. Hüyange üjaopa, ütahpa, Youngwanpa Kahwang, nang shaoshanlak jingne she, ja phei me ja she, jat hei li shaoshanlak jingne she, li peipu me. Tenyih teman phei nyuma ponglem üwoiyange, iman kahta 12 nanjing, yakjong nyulan-e le tamteki. Ünepa 2024 me wangpu 27 te ngoipu wangpeng mong me, toiling shaoshanlak jingne she le tampu ngohnang. Hüyange iman-a Christian noksa mepu, hüyange bumeinok mepu members ümeilan ngohnang. Tüo jingne wangdang Kahwang, kahtoknyu shotjing kih itayange, itak shailak ngao, mei alak ngao, yeshe kema-a, ngao phenpu yemanpu kaiye jat hei li, Kahwang nang phei la yonglak kente yewoilak she ütinglakpu üyong ngohnang. Tüokhei me wangdang Kahwang, nange KNSK shotjing te nange jute ümei pha peiteki, social transformation yah peilak jingne. Tüo jingne wangdang Kahwang, nang pinlan yaphen me tenyih-o nang min me yoppe tampu-e. Hüyange nang pinlan iman me ngohlak nyoi ngoh wanglam, leaders lan iman phei me, iman me ngohpu kaiye, hatüopa bumeinok minmeng yetüolak, tüolei mehi, ünyu Kahwang nang müktishiwa tampu, leadership shotjing me ngohpulan, ngohpu kaiye tüopa bumeinok-o wongnanglak, hüyange bumeinok kahtalan-e moiman tamme, yoppe keme tampu kih-e, yelakpe, ükhong woipu, woinyu woipalan üshei, Kahwang nange moiman phei jon kelak she ütinglakpu üyong ngohnang, iman tenure manshope, iman üyin me li mahpu ngaine tatam, yok üshangpu ngaine tatam, shemeipupa me jat hei li, shekolan sha yeje hüyangpoi Konyak khongtüp woi oklak jingne, imante wong üla pha shi-o she, tenyih imante phapu hatüo shotjing, üpa a ya üjao min me jao tamme, woi tailak jingne wangdang Kahwang nangpu wong üla yu tamme yoppoi, tüolan-e shaopa nang monge ye. Amen. Hatüo me mamlu khei me mam shingao. Jante wangshim-pha angpu tenyihpu shotjing woipa hüyange hatüo me tenyihpu speaker, KBCM nyuyimpa woipu Deacon Board hüyange Reverend Kahwang ngao me naomeilan hüyange hatüo me jim me tapu Christian kahta ümeilan, üne üphei jampu KNSK office bearers team ülanglan, hüyange ta sha-a üla li ngaipu üla office bearers team, hüyange teman tenyihpu üla li tampu, hatüo nominating committee convener woipu committee lan, hüyange jim me tapu Christian kahta ümeilan, tenyih hatüo kihpu hipak ümei üyin ümei pha okpu, pha tampu Kahwangpa te üwangne minyongpu pha ha, hüyange Christian kahtalan numan khongkümpu te, tinok noksa hüyange Konyak nyupu sheko khong mepu mongmeipu salam ngaolan-o üne jai tamnang. Term ja me wangpeng lim ngohnang tüokhei me minute ja ne üjipe minute 3 noi pha she phang mei ha shepu hüya she. Taipu tüoyangpu hipak yonge hatüo kih ngohpu jingne, phapu ngohnang minute 1, taowe try ne menglak minute 1 mong tao khongküm ngao sholak jingne. Ja hei i me tüo kih jetaopu yonge, taowe mong ha ngao hu shipu ja. Tening, hatüo 2021 me March 11, March 11 me taopu me teman jaileipu ngohyangki. Tüoke linge taipu term ülang team teman yo onge meiye teamwork, yashan yali, achievement okpu taowe, saphei yonge Wakching me teman hatüoke yoppu hipak mei mei ya-e. Kahtoknyu ENPO toishao tenpu jingne tüoke yanyangki teman shangshange yoppu hipak yahyang ngatte sappe. Üne sha-a 2024 me üla team üphei jamshe linge tailak. Üla office bearers team teman-o, yo onge meiye linge tailak she tainang, Kahwange teman üyin hüyange toishao, yo ong meiye lam woi angpha. Hüyange tenyih, hatüo Easter Sunday, hatüo Palm Sunday ngohlak ke taowe Kahwang shishao me ümeng ja nang tao yeshing. Yeshingpu jingne tenyih hei, hatüo kih üja yah ha she ishipu taowa. Tenap phei WhatsApp me yo onge hatüo, WhatsApp me pei, tüo jingne. Tenyih hatüo ngohyahpu yang-o she, tüote hipak. Yo onge, teman-e pok ke tampu yang-o she, numan te ümeng ja nang, tüoyangpoi. Kahwange teman üyin hüyange toishao yelakpe, moimanlak she. Yo onge yoppe tampu te, Deacon Board hüyange KBCM te minyongpu phapu, mongmeipu ngaolan hatüowa numan te paowe jai tamnang. Sha-a, 3 years ngohyange, mapong Hongkong me teman, ngaiwang 2027, March 11 me mu teman hatüo me jimlak ngohnang. Teman-e hipak yetüopu jingne mam me ngaonang, lottery jon jonyange. Hatüo area, hatüo unit me jim ha she ngoh shipu tüoyangpoi. Yo onge, mongmeinang, Kahwang te minyongpu phanang, mapong Hongkong mepu. Woipalan te Kahwange, woinyulan te Kahwange, jutai ümei phapu jingne. Ngaiwang-a mapong Hongkong me teman-e yahlak she. Üwang me mu Wakching teman tape mu iman-e city. Hatüo teman te pha, nyanne pha, iman-e yuyangki, tüoke ngaiwang tüoke ngohlak, tüokhei me. Yo onge Kahwangpa te minyongpu phanang, taowa, nyupu-a, Mon yin, Mon area kahta tüoyangpoi. Tao, üwangne office bearers me, tao woilak jingne president ne taopu me puyange taiyangki. Üne, üla jam, term ja jam pao ke ya she Wakching me ngohyangki, üne jam sholak-o, term i hei jonlak, yemei yahpoi term i, leadership yemei yahpoi, leadership meiye jon yahpoi term i shepu teman hatüo ngaokhüm lingyang ngohnang, tüokhei me, ngaiwang mapong Hongkong me, tao chingnyoipu, hatüo mapong Hongkong constituency ngohnang, hatüo me ünyoi ching me, tao laklak ngaiwang hatüo jingne, 3 years mong te tao lead ne mengyange tenyihpu üla team phei toi linge taiwante. Ülang team kih-e yonge meiye, jutai ja mongjang ja ne menge. Jat theili wongpong me, yong meiye toishao linge tailak jingne, yoppu me jam me ngoh pha-o, she yelakpe mu numan te request ne menge tampei. Ünyei ne, muwang tinok noksa me yonge saphei yongpu ma peiyangki, sha-o ngaolan. Miktak aohingpulan, wangyai ümeng, yesahlak jingne yoppu me wongnang yah she ipu ngao ngohnang, üne-o yelakpe, tüo kihpu ngao ngohnangpu khei me yelakpe teman-e, yoppu me hei jampha jingne, ünoksa jingne, KNSK jingne, office bearers, hüyange advisor, 11 ward, 16 units she ngohnang, tüo jingne, numan-e, yoppu me jampha-o, she hatüo ngao-o, paowe jai tamnang, tinok me sha-a, puyongpa ngohnang tüo, hüyange, hayim, ükimpa ja ngohnang naoshi ja, nok ne meang sho tepu, hüyange huyimlan-e netan nga, sheko i, nyit ngohnang, tüokhei me. Teman noksa jingne yoppu me jampha, hüyange KNSK toishao jingne yoppu me jampha she yelakpe mu request ne menge tamnang. Üne ENPO toishao sha-a, yo onge juwan hangke ngohlak ei, ENPO toishao, Hatüowa, toman leaderlan te Kahwange jutei ümei pha she-o she. Wak te yeine yetampe, toman te. Sha-a i jaipu kih-e Mosa-e, Kanan kahtok te i jathaili woiye taipu kih-e. Kahwang jutei phei woine tam she-o she. Wak te yeine ta tam-o she yoppu me jamkei. Hangne she kema, ütu ümeng toman yemeipu lamnyu ünyong yikhao te tai kema. Hatüo bumeinok kahta she ange tüolak na ji, hatüo sheko nahalan yang she ange tüolak na ji. Tüokhei me, toman khongküm shanglak, tüokhei me lamnyu ümei te woine tam phao she, ENPO toishao jingne yoppu me, jam phao she hatüo ngaowe jai tamnang. Meyang hipak yelaolak, üne tat ngao 3 mepu 1 mepu 4 te ngoiye tao, üjingha hatüo i shoyange tao, ngao shoyange tao yelak. Tat ngao üpong 3, üleng 1 mepu 4 te ngoiye. Aha, taowe nangte hanghi nyüo tapi, hüpoi taowe nangte hanghi linglak ngaokeng pha mong me tai tüo ya. Hangjingne tüolan-e nangte jalon-e jilao shangshaopu üyin yahphalak. Nang me ngohpu wangshim hüyange ütingpa aope-o taine tatam. Tüolan-a nang ing me yiktamtüoh. Tüolan-a nang mongjang me nyantamtüoh. Hüwante Kahwang hei kahta moini mepu nange moiman tüolak. Amen. Kahwang moiman pha. Ülang tim te yong mongmei pei, ülalan toman-o, yong mei linglak jingne. Yoppe tan ha-o, Konyak nyu ha-o, bumeinok-o yoppu me jam phao she hatüo ngao üküm ne jai tamnang. Bumeinok kahtalan, Konyak sheko, Konyak kahta te Kahwange moiman pha, phushoi. Aoyinne i ngaokenglan jon, hüyange iman mongjang üshei i yam, iman mongmeilak. Iman-e Jesupe yelinglak, iman Youngwanpa lamnyu me kemnang, hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Moilan te nammei. God is good. And all the time. Minyong phanang, tao jinte wangshim pha peipu, tenyihpu hatüo taitam me konyaolak jingne shot ngohpu Reverend Paopa, ne Reverend KBCM Pastor me woiyange jimpu Christian ümeilan, hipak sheyange inamei moilan te Kahwange pha tampu jingne, ite minyongpu pha. Kahtoknyu me toman chingnyoi ngohwante, moiman shemeilam phei toman hüke phanang, hüyangpoi yoi sheyange, shemei shepu, sheyong shepu hatüo moiman-a, toman üyin hatüo ngohnang. Lao ma ne yetampa Kahwange moilan hüke pao tik angpu jingne Kahwang te minyong phao she, hatüo itamnangki. Toi wanglak jingne toman hem ja lokha. 341, 341. Hatüo yapa tangkei, tao tenyih toman-e jolak taitam ja phei me ja she tao hüke ikening. 24th March 2024, Palm Sunday, hipak 10:30 AM. Jongpa Pahaije Mosa Fellowship Pastor. Üjao lai ja iyange yoplak Pahaije Wangsak, ex-deacon. Kelai ja Sunday School Ministry, topu Sailak, Pastor. Hem ja loklak, Tumpang Ward Youth Committee, Kahwang ngao ya peilak, Reverend Yangphong, retired pastor, ngaomük Angpa Paidiki. Toite me ükong yopa sholak, hatüo tenyih toman-e jolak taitam ngohnang. Yap shaopu ne meng teman jamshe yong hatüo hem lokha. Shao, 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 tao, tamalan pata, jen tong ta, jen ye ta mei yong ta, beng te se wa ye mai ngo na, sa jen ta ngo na. Sa üjao lai ja iyange yoplak pai je Wangsak ex-deacon ite hipak ep tamnangki. Üjao lai ja iha. Mongmei tüoh, mongmei tüoh, oji yon yala. Mongmeipu-a, ingwan tüoh. Numan Jerusalem yalalan. Leihuya, hallelujah. Leihuya numan jing ahngpa, numan tangte peikeki. I okkeshangpu phei hüyange, tehepu phei peinang. Hüpoi, kahto üpongha, kahto üha me, inyaipu phei, shotyange peinang. Kahwang te yoppha. Üjao üyin Kahwang. Nang lipu kahtoknyu me, tenyih kahtoknyu no shepu me, kahta hüyange shemeilam phei tang me, moimanpu üjaopa nyih. Jim ngohpu nang kahtalan toman-e, wangdang ngoiye, nang mite shewa tamme minyong apai phanang. Üjaopa üyin Kahwang, ünyene tenyih hatüopa nang moimanpu khümjing me, Palm Sunday, kahtoknyu ahngpa ne she peiyange, tokpu üsheipu okpu ngeye, Jerusalem chingnyu te, Hallelujah, Hosanna she ongpu nyih, nangte teman-e minyong apai phanang. Ünyene tenyih, hatüo taitim, jone ngao taiwante, jongpa me woiyange, üküm te ngoi she, jonpu moilante, nang yaha üjao hangke mong, nang mongpa kih-a wene tampha. Ünyene üjaopa üyin Kahwang, tenyih nang shaoshan ma kaiye, wangdangpu kahtoknyu hangke yu, kahtoknyu me, nang okpu ngeyange, kahtoknyu me, kahta mepu ünu mepu yanpu hatüo jeng awante, nange mongpu kih-e, i yaha, i pim nang jonshi, i ngaopu ngao kaiye, pangnyuha tangme, moilan-e moimanpu meang tamme, hatüopa taitim shon tampha-o she. Tenyih linge tailak taitimlan, nang yakshat phanne pha. Nokpa Jesu Khrista min me, wangdang üyin Kahwang yoppu-e, tüolan üshepa nang monge yao. Amen. Sa taitim te lai iha. Kalai ja. Sunday School Ministry sa iman hipak ep tamnangki. John. Ai, üyong-a, EC. Janhaopu jingte taitüoh. Tüome kahtu shinyange ngohlak. Tüo yahyange peikei. Hüyange, numante kahta ütam-e tongpu ne mengkema, konnyüopa i wongpong yang she itüoh. Ai, üyongpa. Pei, temi taiha. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. David üha te. Ütahpa me. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. Ütahpa me. David üha te. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. Üyongpa. Ütahpa me. Üyongpa. David üha te. Üyongpa. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. Üyongpa. Üte shüpshe pha. Youngwanpa min me aopeinang, ite yilu tüoh. Üyongpa. Jehovah. Ütahpa me. Jehovah. Üyongpa. David üha te. Üte shüpshe pha. Jehovah. Jehovah. Üyongpa. Jehovah, Jehovah. Ütahpa me. Üyongpa. Üte shüpshe pha. Jehovah. Üyongpa. Jehovah, Jehovah. Üte shüpshe pha. Jehovah. Üyongpa. Üte shüpshe pha. Tao nang jingne hanghe linghu tainangki? Üyongpa. Taowa kahtoknyu ngehu tainangki. Sha nang kahtoknyu te laipu oklak. Üyongpa, sha taowa kahtoknyu nge oknangki. Sha nang jaipu oklak. Sha nang ngao ngaipu oklak. Jehovah, Jehovah, Jehovah te jompa. Jehovah, Jehovah yanna. Kemne yoppe wangnyak sha me chingnyoinangki. Jehovah, tao kahtoknyu te kemhunangki. Üte shüpshe pha. Jehovah te shüpshe pha. Sha nang yongtüoh. Hüyange nang kahtoknyu me kempu oklak. Üjaopa, yashanglak ne, tüo kem ongnangki, tüo kem ongnangki. Youngwanpa min me ao peinang ite yilu tüo. Ütahpa me. Youngwanpa min me ao peinang ite yilu tüo. Ütahpa me. Youngwanpa min me ao peinang ite yilu tüo. Ütahpa me. David üha te. Youngwanpa min me ao peinang ite yilu tüo. Youngwanpa min me ao peinang ite yilu tüo. David üha te. Ütahpa me. Youngwanpa min me ao peinang ite yilu tüo. David üha te. Ütahpa me. Youngwanpa min me ao peinang ite yilu tüo. Ütahpa me. Hey! Numan aohi shi? Aohi shi numan-a? Numan aohi ngaokeng phapu shi? Hatüowa ünok ngohnang. Hatüowa ünok ngohnang. Ünok te yoppu nok shinyanglak nyanne ngohnang. Numan hangne nusak tampu shi? Taitüoh, taowa pheilang nyu jinge ji. Hangne nusak tampu shi? Taitüoh, taitüoh, taitüoh. Taitüoh. Hei! Hatüo aohi shi? Hatüo kahta aohi shi? Iye Mosa ngaokeng meng teki. Ite ngaophen me ngohlak. Hüyange shange tamlak. Leiya. Taitüoh, taitüoh, taitüoh. Apilan. Kai Peter nyi te taiha. Palm Sunday min me, taope David üha shelakei, moilan jamshe, Hosanna, Hosanna she lim me ingwon ha. David üha! Hosanna, Hosanna! David üha! Hosanna, Hosanna! David üha! Hosanna, Hosanna! Moilan te Kahwang moiman pha, teman skit tao shonnang. Sa hemloklak jingne hipak jupu lai ngohnang hatüo kei me. Jainao Chinglang, hemloklak jingne hipak ep tamnangki. Last night I lay asleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answer rang. Methought the voice of angels from heaven in answer rang. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then methought my dream was changed, the streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chilled, as the shadow of a cross arose upon the lonely hill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates were open wide. And all who would might enter. And no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing, for the night is o'er. Hosanna in the highest, Hosanna forevermore. Hosanna in the highest, Hosanna forevermore. Praise God. Taitam lai iha, topu sailak, sa pastor hipak ep tamnangki. Kahwang te topu phapu hipak, hüyange ite minyong pha yoplak, teman phei shaoshanpalan peiye namnolak jingne hipak epnang. Hymn number 202. Üyin wüngte me nang shaoshi ngohwante, üshei mepu kih-e nang teitan wante, nang moihei manlan-e jaja yeleiya, Youngwanpawe lingpu tei me yashanlak. Moihei manlan jaja ileiya, Kahwange lingpu te leiya. Moihei manlan jaja ileiya, Youngwanpa lingpu tei me nang yashanlak. Juteih mongshang hangke kih-e nang ngoh-a, nang tangpe ma yipu she ngoh-e pei-a. Moihei manlan nge me mongjang wangailak. Nyih phepu me nange hümmei long oklak. Moihei manlan jaja ileiya, Kahwange lingpu te leiya. Moihei manlan jaja ileiya, Youngwanpa lingpu tei me nang yashanlak. Wüngte üyong üjoi me mongjang ta she, üshei me Kahwang ngohnang nyam me ta ngoh. Nang moihei man-e te wangpenlan omlak. Üküm ngoiya toloimei me jampalak. Moihei manlan jaja ileiya, Kahwange lingpu te leiya. Moihei manlan jaja ileiya, Youngwanpa lingpu tei me nang yashanlak. Taowe Kahwang ngao ja ilak, tüophei me teman phei shaoshanpalan ngin shaipulan teman-e phanne pha tüopa topu Kahwang te phan pha yoplak. Kahwang ngao hüke inang. Nange minyong phapu-a, nange Kahwang te toi topu ne meng tamtüoh. Hüyange nange janyangpu khongkümpu ütahpa te phatüoh. Aope shaoshipu peilak-e, ütenyik pha, taowe nang yinlak. Hangne nange üte yilopu hem loklak. Teman phei shaoshanpalan-e yop kening. Üjaopa, üjaopa, üjaopa Youngwanpa Kahwang. Nangte minyongpu phanang. Nok mepu teman-e, penphong-a penphong ne, monglung-a monglung ne phalak ne she, Kahwang nangte topu phalak ne, nange mong ep tamyangki. Tüokih mu namnoyange, yopnok nokshao me, hüyange nokmong me, hanghepa, hoyak lai pha me wangpu, yinmok yinha hüyange shengin te ngoi she, nangte topu yahpei yahpei. Wangdang Kahwang, nange hatüo nang kahtalan-e ütinglakpu te, lakpu phei phapu kaiye. Nange wangdang moiman tawolan ep tamnang, nangte minyongpu phapoi. Hüyange nange moiman she nangte minyongpu phanang. Hüyange ütam, phahu te phei te, yakkeng me peishu ngohne oklak. Hüyangpoi wangdang Kahwang teman ken mongjange, nangte minyong phapu-a, nangte toi topu ne lingnang. Tüokhei me, wangdang Kahwang, Toman shehingin phei, yinmok yinha phei, hoiyak laipha phei. Ünyu ütam, yakyang me chiapu yoi mongjang me Kahwang nangte minyong phapu phei. Topu-o, tenap toman-e nang shongte yah peipu. Wangdang Kahwang nange yahpha-o she nangte phanpha yoppoi. Shanga shaoshi wante-o Kahwang nangte nyik oklak. Hüyange ünyu toman-e nange yintamlak she ütinglakpu üyong phei ngohnang. Hüyange tüokhei mu toman-e nang müktishiwa jinte hemloklak. Topu hanghipa nang üjao khümjing te yahpei, nang ahngching wongpong jingne, bumeinok shotjing me namno wante, bumeinok shotjing me namnopulan yak ünyei jao tampu phei, tüopa kaiye taijing Kahwang nang mong hahpu ken ngoi oklak jingne, wangdang Kahwang nang yakte phanpha yopnang, tüolan-e shaopa nang monge yeo. Amen. Teman-e yoppe peipu kih-e, yelakpe takpalan jingne, teman-e yoplak. Taowa Kahwang ngao ilak. Hüyange tenap-a aoyin mei ngohnangki, meipulan teman-a yong ha. Hüyange takpalan-a yoi shot jing shot kei. Hüyange shotpulan jingne yongpulan-e yoppe tamlak. Ütinglakpu üyong ngohnang, jaja te yoppe jampu kaiye, mongjang tulu mei tampu ngohnang, taowe nange yeje hüyangpoi, toman-e yoppu Jesu Khrista, i üngan wong kaiye. Tüosha üje hüyangpoi takpu mapu mepu lanne tamlak. Tenap teman-e Sunday School Ministry konge haopu skit teman-e lamlam kelei ngeyangki, hatüo me mapu mong te ong ngohlak. Jesu Khrista Jerusalem te okpu ngeye, hatüo lokte hat me ongpu nyi hipak me, hangyin ngaiyangki. Hüyange hatüo kih-e nang üyin me okpu nyih no mengne tam hunang. Tüokhei me aoyin mei ngohnangki, teman yong ha hüyange takpulan-e shot ngohkei. Aoyin taketen ngohnangki numan-a shotkei, hüyange mei ngohpulan teman yonglak, tak shangpalan jingne yoppe tamlak. Kahwang ngaowe hüke inang, Jesuwe imante jane i, meiye ngohpalan jingne, meiye tampa, wongpong ne yeje. Hüyangpoi aoyin takyahpei iman jingne hei wongpong. Physicians, doctor lan-a meiye ngohpulan jingne wongpong ne yeje. Hüyangpoi aoyin taketen ne ngohyahpei iman jingne wongpong ja sheyangki. Khakshupulan nyiklak jingne yeje. Hüyangpoi ünu me ngohpu aiha jatlan monglüppe tamlak jingne tüopei. Khakshupulan aoyin ngohyahpei. Teman-e yeshing, hüyangpoi Jesu Khrista peipu-a, teman kihpu ünu kahtalan, yeshupulan, yinlak jingne hei ipei. Tüo jingne, mei ime, takpu Jesu mei tamlak, imin me. Ünyu yaha tak, ma ngohpu Jesu mei tamlak. Teman mongmeilak-a, mei tamlak-a, takpalan jingne wongpong. Hüyange mei tampupa, tenap teman phei om ngohnang. Teman jamshe phanpha yoppu hipak ya. Hallelujah. Üjaopa, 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 ütahpa Youngwanpa Kahwang. Nangte minyong phapoi. Nang yaha üjao üngan wong, teman phei ome peiteki. Tenapo nang teman phei omnang. Tüo jingne wangdang Kahwang. Hatüo me, hangshinne, taketene mei ime tonyai ngohyahpei. Hatüo kahtalan jingne she mei tampupa wongpong. Hallelujah, wangdang Kahwang. Ütok me, ünyu ümei me, aoyin tak shotte ngohnangki. Kahwang nange ngeteki. Hüyange nang min me saki ne menge tampoi. Nazareth Jesu Khrista, nang üngan wong, mingmaopa mei tampupa, yaphaipa mei tampupa. Hüyange lipu Lazarus yange yine tampupa. Hatüo wong ja kanyin wangha ja-e, tenap tao me shotte ngohpulan kahtalante, Nazareth Jesu Khrista min me, Apa Kahwang nang üngan wong kaiye lanne tamtüoh. Jesu min me meitüoh. Jesu min me mei tamtüoh. Jesu Khrista min me meiye tampha. Hallelujah, wangdang Kahwang, nang minyongpoi. Kahtoknyu me hi i, Shiloh pom me takpu tak nange mei tamtüoh. Kahtoknyu me hi i, tonyai takpu tak, Jesu Khrista ne mei tampha. Hüyange kahtoknyu mongjang, yonge, shange ponge, mongshuiye, yaha takpu tak, Jesu Khrista min me mei tampha. Hüyange wangdang Kahwang, pümta meiye, hüyangpoi yaha tolu yemei. Leilak ütok meiye, hüyangpoi yaha me yanyi me yetüoh. Hatüolan jingne, yaha tak me teman ngohnang. Tüo jingne wangdang Kahwang, tenap nange shüpshe pha, nange yayang pha. Okpu ngiye, ongpu hatüo hanyao nyih. Noksalan mapu jingne, wangdang Kahwang nang okpu yaphan yahpeilak she ütinglakpu üyong ngohnang. Tüokhei me, nang bumeinok members lan, sheyongpu jing teman mei ngohnang, hüyange nang te minyong phapoi. Hüyange yonge ngohpu kahtalan-e, teman phei jamshe shange pong ngohpu nang nyilan jingne, üpa üha yaha üjao min me meitamlakpa üngan wong yu tamme, ünu kahshih yaha watüo shehai tamme, hüyange meitampa-a taktinpalan jingne wongpong. Hüyange Youngwanpa Jesu Khrista nang teman phei om ngohnang. Hüyange Jesu nang yahpu kaiye, takpu mapu meitamnang she ütinglakpu üyong phei, Nazareth Jesu Khrista min me minyong pha yopnang. Tüolan-e shopa nang monge yeo. Amen. Shotkei Kahwange moiman. Sa hem ja jaiha, Tumpong Ward Youth Committee sa iman hipak ep tamnang. Taitam te laiye ha. Kahwang ngao ya peilak, sa konyolakpa upa te hipak ep tamnangki. Moilan te nap mei. Tenap yashan yali. Phi heilangpu hipak üyin-e mei. Kahwange teman moilan te moiman-e tampu jingne Kahwang te minyong pha ha. Tao hatüo yopnok me, tenyih yopnok üla wi phei me konyolak jingne she yongpu üwang ngohnang. Mapu kahta ülalan nge, tao yo yeshingküm, numan yo tao yeshingpu ngohkelak. Jaipa jaiyange hüyangpoi tenap sha ngepulan-e, hatüo te ipu yang-o she hükei taikei. Sa, hatüo me taitam jongpa, teman phei Paijai Samuel, Associate Pastor, Mosa, sorry. Ünyo teman phei Paijai Reverend Mopa, Pastor, Bumeinok, Deaconlan, ünyo jat heili me woipa woinyulan, sokari toishao me shaoshanpu üyi üyonglan, hüyange ütinglakpu, Jesu Khrista te ütinglakpu Christianlan, numan üsheite tao hüyange tinok noksa üwangne mongmeipu salam ngao jaine tamnang. Üte tenap, hatüo me Jesu Khrista Jerusalem me okpu nge ongpu, hatüo nyih, hatüo taitam me ngao ilak jingne she, taitam lingpalan üte min hanne tampu jingne she, ye onge Kahwang te minyong pha teinang, hüyange numan te-o mongmeipu-e, minyong phapu-e. Hipak teman-e nang jange laowe shot tepu, tao jingne she teman enge ngohlak, teman moilan jamshe yonge ngohwante taowe lai ja hüke ilak. Teman khongkümpu jamshe jam yong ha yo. Zechariah üpong 9, üleng 9 me ngohpu hatüo hei jam ikenang. Zechariah üpong 9, üleng 9 me ngohpu. Mongmeitüoh, mongmeitüoh, O Zion yala, mongmeipu-e üngwüntüoh, numan Jerusalem yalalan, leihu ya, numan jing ahngpa numan tangte peikeki. I oke shangpu phei hüyange tihipu phei peinang. Hüpoi, katu üpong ha, katu üha me inyaipu phei shotyange peinang. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Tao yoppu hipak yahkenang. Ütahpa ahngpa, Youngwanpa Opa, nangte yelakpe minyong phanangki. Tenyih, toman-e nangte minyong yephapu ne meang kema, hanghe jingne toman-e minyong phalak. Tenyih toman-e nangte yi ünun-e yeyahpu ne meang kema, hanghe jingne toman-e yi ünunlak. O Youngwanpa Opa, toman yaphan, yashan yali mahlakpa yaphan me toman ngohyangki. Kahtoknyu wangngai yenge oklakpa yaphan me toman ngohyangki. Moiman yetüolakpa yaphan me toman ngohyangki. Hüyangpoi Kahwang nange tomante halan shinne lamwoi, halan shinne paowe te, halan shinne moiman-e tam, halan shinne Youngwanpa Kahwang nange toman üyin jin, nang müktishiwa tam oklak ne tomante paowe te ka ang. Youngwanpa Kahwang nangte minyong phapu-e. Tenyih-a, Jesu Khrista nang üyin me ngohwante, Jerusalem me okpu nge ongpu nyih, toman-e mükshao me lelak jingne, mong me hatüo shinge yahlak jingne, toman-e shokonopu mong me toman-e ngaowe hüke shange jai yahnang. Kahwang nange toman üshei jute mongjang me, nang üjaopa yaha üngan wongkai tomante henge tampha hüke shange jaine tampha. Nang shaoshanpa üjupen yelang-o nang yak-e, nange, nang wongkaiye, yelakpe, paowe te ka angpha. Jesu Khrista nang min me phanne pha yopnangki-o pa nang monge yo. Amen. Shoda. Hatüo Bumeinok-a sha hatüo kih-e ngohpu ne yeje. Tao 1974 5 mepu hatüo Mon Town te peiye ngohyangki, hüyangpoi pumeinok me shaoshanlak jingne she 1985 me tao peiwante yopnok ülang hatüo me ngohyangki. Tüowante-a tikpa hüyange Konyak jamshe ngohpu hatüo yanpu üwang yekhao ne ngohyangki. Hüyangpoi yoi pumeinok me meiyange wong yenangpe yonge hatüo revival camp hatüo-o wünge mah tei. 1985, 86 pangpa me kahta yonge wo teiye ngohyangki. Hüyange tüowante taowa youth worker hüyange home evangelist she peiyange, kahta yejim wante taowa englam tüolak jingne tape record yopnok me wüngyange, ünying nying te shem shem she ngoh ne she, tüoke ngohpu juei wan jang ngohyangki. Tenyih, teshinpu yongpu, feet 200 tokte laopu, 100 tokte khaopu, hatüo yopnok me ngat te shipe, lanyik mongpha-e peipu ngewante yonge mongmeiye Kahwang te müktishiwa-e yahnang. Tenyih-a Jesu Khrista te minyong phapu nyih. Teman phei skit me teman te haopu ngeyangki. Üne-o sha teman phei Tumpang ward te hemlokpu teman-e jaiyangki. Jesu Khrista wangpeng lüm khaotang ngohwante, kahtoknyu me shaoshi shanghahpulante, takhei shangpulante, yapha yakkokpalante, meiye tamlak jingne she, ya sanyali nan yengaipa toile nge ngohyange, üküm küm ne-a i lilak, üne-o i jingne ütu peiye tamlak, taitam tampu hatüo iye ngeyangki. Tüokhei me, hatüo ngeyahpu yoi iye Jesu Khrista hüke Jerusalem te peipu hatüo teman ngenang. Sha teman ipu lai, Zechariah üpong 9, üleng 9 me ngohpu hatüo ngao-a, English Bible me hüke-a inang, Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. He is just and having salvation, lowly and riding on a donkey, a colt, the foal of a donkey. Hatüo Zechariah iye, hi ne menge, hipa ne menge, iye ngeye okpu, iye shinge okpu, hatüopa ngao, laishipa me nyanyange ngohnang. Hüyange hatüowa, 520 BC shao tepu, Jesu Khrista man peipe iye ngeye okpu hatüopa, nyanpu tüopa ngohnang. Hüyange, aope teman-e, ülapa lai te leiyahpei, ülapa lai me teman-e leiwante, Matthew me nyanpu ngenang, Matthew üpong 21, üleng 1 mepu 11 te ngoiye, üne-o Mark 11, üleng 1 mepu 10 te ngoiye, Luke 19, üleng 28 mepu 34 te ngoiye, üne-o pungao me John üpong 12, 12 mepu 19 te ngoiye. Hatüo pungao ümei lai peli, moilan me Jesu Khrista Jerusalem te okpu ngeye ongpu ükümpa nyih, hatüo moilan-e nyanyang ngohnang. Hüyange hatüowa, iman moilan-e shingpu jingne, iman moilan-e ngeye okpu jingne, hatüo nyanpu teman-e laishipa me leiwante hüke ngenang. 520 BC me, ite shempu ngao-a, tenyih Jerusalem te okpu ngeye ongpu nyih, hatüo ütah te 5 BC pangpa me Jesu Khrista pu-e, wangpeng 30 tokte, i hüke üyin ngoh-e, wangpeng lüm khaotang, i ministry me toilinge ngoh-e, üküm yekhao me Jerusalem te peipu hatüo ngohnang. Jerusalem chingnyu yashan yali meipu chingnyu ja ngohnang. Teman phei hatüo me sha Mon Medical College eplak jingne she tanpu kahhoi ja ngohnang, Father Kem tang me. Hatüo kahtang kihpu-a Olive kahtang ngohnang. Hüyange Mon Town kihpu hatüowa Jerusalem ngohnang. hüke-e jan haoyange, kahtao hüke nyi, hüke ngohnang. Olive kahtang yikhao me, Jesu Khrista nan yengaipe hüke-e, toilinge ngohyange, shaaji Jerusalem te tailak jingne iye tai. Hüyange Jerusalem chingnyu te peilak jingne ya Olive kahtang mepu hüke yulak ne, yu-e ngohwante, pinlan te, pinlan yo mepu kahta nyi te, nang i taitüoh, nang i shishao me ngohpu chingnyu, chingja me, katu ha, kahta aoman shotpu, hatüo nokshao me shinyange ngekelak ja. Tüopalan yange ya yekei she Jesu hatüo naoshe ite shonyangki. Hüyange imnyi shonpu kih-e mamshe tai. Hüyange hatüo ya yeyangki. Hüyange ya ye, Jesu shong me peiwante, imnyi me ngohpu nyi üwangne yahyange katu tangme nyamyangki. Hüyange Jesu Khrista tüo tangme shotne tamyangki. Hüyange tüome ünyo, tüome leiye ngohpulan, hatüolan yo, iman yi ngohpu lam me nyam me tam. Hüyange tüome nyi yahyange nyampu tüo sha yeji hüyangpu yoi, lokpe yahyange peyak khayang khayange, nyi yewangpu ken me nyam, ünyo, ite yi nonlak jingne she lokyak jonyange, Hosanna, Hosanna. Aohi Youngwanpa min me peinangki, ite müktishiwa tüoh. Wangdang me chingmei hüyange, kahtoknyu me müktishiwa she hatüo kih-e, üngwante hemlokpu hatüo. Luke üpong 19, 28 mepu, 34 te ngoiye, 38 te ngoiye, ünyo, iye tai kema, 40 ngoiye. Hatüo kih-e ngekelak. Tüo kih-e, Jesu Khrista okpu nge-e peipu hatüo jeng teman-e shinglak jingne. Hatüo Jesu peipu-a, Jesu she peipu ne yeji. Hüyangpoi ahngpa ne mengyange peipu ngohnang. Hangne ahngpa she peipu shi. Ahngte hangne yiyin none teipu shi. Kahtoknyu wanglam te leiye taiwante, tenyihpu kahtoknyu me country 50 ngoiye ahnglan-e wanglam lampu hatüo kahtoknyu ngohnang. Hüyange teman Konyak kahtok-a chinghapu jat ja hei ngohnang. Hüyange teman-e-o ahngpalan-e wanglam lampu ükao ja me hatüo kih-e wanglam lam ngohpu jat hei li ngohnang. Hüyange Jehudi wanglam me ahnglan jingne she iman-e shing okpu nang. Jehudilan-e ütinglakpu-a, aope ahngpa she ilak kei, hatüo ahngpa-a Kahwang nan leiye, kahtalan jingne she wanglam lamlak, kahtalan jingne she ta ngaolak, hüyange Kahwang nan lei ne ngohpupa ne iman-e hatüo kih-e ütinglakpu she inang. The agent of the one who is supreme. The agent of the one who is supreme. Hatüo leppu-a Kahwang. Kahwang nan lei ne hatüo ahngpa-e ta ngaopu hatüo jeng inang. Kahwange hüke inangki. Kahwange hüke inangki she yi-i yahpu yoi. I hanghipa ngao iyahpei, i hanghipa toiling yahpei, kahtalan mongshange ngohpulan mong toloimei tamlak jingne, kahtalan yoke sak me ngohpulante hüke-e ülam shemeipupa linge tamlak jingne, ünyo ütu te yeye ngohpu hatüo kahtalan jingne she, ütu mepu yelak jingne, sheme lamphe hatüo ahngpa ngao, hüyange ahngpa wanglam kaiye, kahta jingne jamme pongpu üyong ngohlak jingne she lingpu she hatüo inang. Tüokhei, sha, ahngpalan-e hüke-e lingpu-a, ahngpa phang me kahtalan hangshi ngohnangki, sha teman ütinglakpulan she ha, teman ütinglakpulan-a, Jesu Khrista ahngpa ne meng kema, Jesu Khrista phang me i ngao jaiye, i win jaiye, ünyu i wanglam phang me teman ngohlak jingne ngohpulan ngohnang. Tüokih-e, ahngpa wanglam phang me aoyin ngohyahpei penyuha iman-a, ahngpa jing subject, ahngpa ngao jailak jingne, ahngpa wanglam Hatüo win jailak jingne ngohpulan ngohnang. Tüokhei, tenyih teman, hatüo me shepe jim ngohpu teman Christianlan-a, Jesu Khrista ahngpa ne peipu hatüopa wanglam phang me, hatüowa wanglam lampu phang me teman-o Kahwang ngao jaiye, Kahwang nying me yah-e, Kahwang te ütinglak-e ngohlak jingne ngohpulan Christianlan teman ngohnang. Hangjingne she kema Kolosi üpong 1 üleng 13 me aope lei yahpei. Colossians chapter 1 verse 13. Tüome, iye teman wangnyak ütu-e küpyange ahngpu, wangnyak wong kaiye temante naoyange ahngpu, tüopa mepu Kahwang üha ahngjing tangte teman yah-e peiye tam she iyange ngenang. Tenyih teman hatüo me ütinglakpu teman moilan-a, Kahwang üha Jesu Khrista wanglam, hanghipa teman jingne shangta ngailak jingne she ülam ling yahpei. Aohipa temante yinyepu pha tam yahpei. Aohipa temante mongmeilakpa yah-e pei yahpei. Aohipa temante chingmei linge tam yahpei. Tüopa wanglam phang me teman moilan hüke-e yah-e peiyange teman ngohnang. Hüma, hatüo kih-e lingpupa, hatüo te teman-e minyong phalak yonge wangnang, hüyange yonge shungnang. Iteiye, Jesu Khrista ya Kahwang üha, Jesu Khrista ya Kahwang üha ne ngohnang. Kahwang üha she aope ilak-e, iye yoklak hango yenang. Kahta tamme ipu kih-e, i toilak jingne she tangpem me, tangpem lingyange, tangpem me taklak jingne she shipai-o heilang lamme lamme wong pheipulan ngohyahpu yoi. Kahwang ne meng shiphange iye tüolan khongkümpu-a ja me, moi she ma ütamlak, tao ne meng shiphange she taipulan, hatüo ngaoyangki. Kahwange yoklak hango yenang. Iman khongkümpu jamshe ma ütamlak-o okyange ngohyangki. Hüyangpoi yoi, teman jingne she Jesu Khrista-e lippu ümei ja haowe tampu hatüowa, iye jamloi she wongnangpupa Kahwang üha. Hüyangpoi yoi i yonge inne nyaiye, wong yenangpa ne menge i ngohyangki. Teman-e Luke üpong 19 me aope leiye meimeiye khoye nyaiye leiye taiyahpei. Tüome teman-e shinge yahlak mapu ngenang. Jesu Khrista-e Jerusalem te peiwante i jingne hanghe lingkelak-e khongkümpu iye ngeyangki shingne inang, shinge ngohyangki. Jesu Khrista i kemlak jingne, i ngohlak jingne, i linglak jingne she, i hangke jonhu, khongkümpu i phang me, i oke linglak, hatüo i me wong hüyange, i okpu hatüo ja ngohyangki she inang. Yinmok te ngoiye, leitüoh, kahtowa, kahtan yeje, ngao-o yejaipu. Yinmok yopu nehoi iya ngapa she inang. Yinmok yopu nehoi ngapa she inang. Hüyangpoi yoi, kahto nehoi, Jesu Khrista sholak jingne she yahpei ke she iwante, i mintai she ye. Kahto tampupa, kahta nokpupa, i-o, Jesu yupu yang she itüohpu te, minpha she ye. Ai, i yupu ne meng kema ja taitüoh she phapu hatüo ngohnang. Tüokhei, Jesu-e ya, moilan tangme wong ngohpu ne meng tüohpu te, Jesu-e hanghipa i hatüo, ei, she ilak ne, hatüo kahtalante, ünyu yinmoklante, hatüo juteih peine tam. Ünyu, kahtalan mongjang üsheite, Jesu Khrista ya mongjang üshei shinge okpupa, hüyange kahta üshei mongjang te iye shaotan te mu ngaowe tamyange, ngaowe tamme okpu hatüo Jesu Khrista ne ngohyangki she inang. Tüo jingne she, kahto tampupa kahta, iye nokshao me kahto shinyang ang, kahta ühing nyi peiyange hatüo wulanyange, yah teine she ngohwante, nang i hangke pei, hangne hatüo wulanpu shi she tongwante, ei, nokpupa yunangki she iwante, o hüma, she, nyai she me phapu, no. Hatüo pha oklak ne, i juteih te hatüo mongjang, hatüo peiye tam okpu-a, hatüo Jesu Khrista wong ngohnang she inang. Hüyange, pinlan hoi, iphei jam me ngohpulan pinne jiyapu yoi. Nang i taitüoh, hüyange nokshao me hüke hüke ngohlak ja, tüo yahyange yekei she. Kahtokha shinyang ngohpu tüopalan yange yekei she iwante. Teman ne meng shipang ao shingpu. Ei, yeshingpu te, aohe kahta jing yahlak, üpe ken me tüolak. Teman hangke iye tüolak, shakyange yahlak hüya, hatüo kih-o yaha shepu khei. Hüyangpoi yoi, pinlan-e hango ngao yetong, Jesu te, taitüoh hüyange hatüo shinpu, kahtolan yange yah peikei she iwante. Nying me yah-e ninge taiyange, yah peipu hatüo ngenang. Tüo te leppu-a, kahta mongjang, üshei Jesuwe okyange, i hanghe i hatüo jailak jingne she linge tampu hatüo ngohnang. Aope kahto me shotyange peiyah pei. Tenap teman hatüo me skit, külei haopulan-e haopu me, teman ngelak jingne she, Jesu peine iwante, hatüo me timyange, hüke üngwün keiyo, yeshekema hüke-e minyong pha keiyo she timyange ngohpu teman te haopu yang. Hüyangpoi yoi, Jesu Khrista Jerusalem te peipu nyih-a, Jerusalem chingnyu me ngohpu kahtalan-a timyange ngohpu yeje. Iman-o iman nyinying te pheilei yangtanpulan hüke-e pheilei-e, kahhamman waipulan hüke-e kahte phao te, yinmok namnopulan hüke-e, nok me toilingpalan hüke-e, yoyo nyinying te office me toilingpalan hüke-e ngohpu hipak ja me, Jesu Khrista ahngpa ne, kahto üha me shotyange peipu ngohyangki. Hüke peiwante, aope Jerusalem te peiyah pei, mok she, kahta moilan mongjang te, Jesu te minyong phalak, Hosanna, Hosanna. Youngwanpa min me aohe peinang, ite müktishiwa, ite minyong phatüoh she ilak ne. Iman ju te mongjang me ngaiye tampu, hatüo ngohyangki. No. Jesu Khrista te minyong phalak jingne, mok she iman moilan mongjang te ngaiye tampu hatüo ngohyangki. Hangne, Jesu jeng-a ütam jaiya, jaiye ngohpu ngohlak. Hangne, hipak phi me Jesu-a nan yengaipe tak meiye tampu, lipulan yange ye tampu, ünyu mükpongpalan meiye tampu, yaphaipalan meiye tampu, yaksukpalan meiye tampu, ünyu lam me lam me ngayon ngohpulan meiye tampu hatüo toiling ngohpu tüo ne menge, kahtalan-e, i jeng, shingpulan-e ngohnang. Tüolan khongkümpu-a Jesu te minyong phapu ngohyangki. Tüolan yo me yashanlak ne, kahta ütam ja. Kahta ütam ja, Pharisee, mongjang wanpu, hatüolan ükhong ja ngohyangki shinang. Hüyange tüolan-e ya, Jesu peipu te leiye ngohwante, kahtalan-e yonge üngwante, Hosanna, Hosanna, ütahpa me Youngwanpa, aohe Youngwanpa min me peinang, ite minyong phatüoh she. Üngwünpulan she iman na te, nehoi tak-e, iman na pan-e tamme üngwünpu, Jesu te minyong phapu. Hatüo jaiwante, iman te yonge disturb ne mengyangki. Iman juteih mongjang te yonge disturb ne mengyangki. Iman mong te yonge tak-e taiyangki. Hai, hatüo Jesu Nazareth mepu Jesu te, tishinne yi inunlak-a hanghi. Nazareth mepu naha, Jesu te yi inunne leilak-a, ünyu hüshinne üngwante, minyong ampai phalak-a hanghi ngohpu she, yonge, hatüo taipu ngohyangki shinang. Tüokhei Phariseelan-e Jesu te tongpu ngohnang. Phariseelan-e Jesu te tongpu-a, üleng 38 me minyong phapu, hatüo ngao jaiyange, 39 me leitüoh. Tüophei me ükhong yo mepu Phariseelan ütam me Jesu te hüke i, Konnyüopa, nang pinlan te yemoppe ngohlak iyangkei. Nang pinlan te yemoppe ngohlak iyangkei. Ite minyong yepha tamlak jingne she Jesu te ngaopu ngohyangki. Kahtalan te jinge ngohkei, tamopkei she iyangkei she hatüo Phariseelan-e iyangki. Hüyangpoi Jesu Khrista hanghe janpu shi, hei, iman-e tenyih üte minyong phapu, Hosanna, Hosanna she ye kema, Iman-e üte minyong ampai tenyih yephapu ne meng kema. Kahta ngao yengaipu jingne. Li te phei ümang kih ngohpu longlan. Longe üngwan kelak. Longe shap kelak. Jesu te minyong phatüoh she longe i kelak ja. Meaning, i me khongkümpu wong ngohnang. Kahtok hüyange wangdang lingpu no. Kahtok wangdang lingpupa. Kahwang ha. Iye yoklak hango yenang. Longlan-e nehoi Jesu Khrista te minyong phalak. Hatüo wangnang ja she Jesu hatüo ngaoyangki. Tüokhei me, hatüo me Jerusalem ngohpulan-e, yonge yi-ino ne, yonge minyong ampai pha-e, hatüo kih-e Jesu te minyong phapu ngohnang. Hüyange, Jesu Khrista te minyong phalak-a, tüo nyih sha yeje, shao te-o phalak wongpong, tüo nyih-o phalak wongpong, phei me-o phalak wongpong. Hatüo laishipa me hüke-e ünyu nyan ngohnang. Üling 40 me laitüoh. Jesuwe jane i, taowe numante iphanang, iman-e yemoppe ngohtüoh ma-a, longlan-e iman nyingnying ke wan kelak. Longlan-e iman nyingnying te wan kelak. Kahwang te üngwanpu, Kahwang te minyong phapu, Kahwang te yi-inonpu, kahtalan-e yepha yahpu yoi, iye lingyangpu kahtok-e ngao kelak. Hatüo iye ngohnang. Hüyange, teman-e aope Jesu Khrista te yi-inonpu hatüopa ngao yengaipe aope ngohlak kei. Kahtok-e ngao kelak she ipu, hatüo leppu-a. Jerusalem me, iman Pharisee hüyange Sadducee, hatüolan-e yonge, khümjing yopnok me, o hoileng lam me lam me shemeipupa, oyange, yonge, imante iye she tamlak jingne she, yak ülingyange, tüokih-e, yonge minyong ampai, yahhupu, hatüo juteih wanpan phei, ngohpu kahtalan. Iman mongjang, iman o hoileng kih yeje, mongjang yonge wane, Kahwang te yenyam. O hoileng mepa Kahwang te nyampu kahta kih, hüyangpu yoi iman mongjang-a yonge wane, hatüo kih ngohpu. Hatüo jingne she, Jesu yonge mong te yemeipu, Jesu-a tüolan te jane yepu, hatüo ngenang. Teman-e aope, üling 41 me, leiwante, Jesu-a Jerusalem te lei yengohyange. Jerusalem chingnyu te peiyange shaji, iman moilan-e ite minyong ampai pha-e, Hosanna, Hosanna she üngwünne. Yonge, üme khüm me tayange ite, i yashong me üme khüm me, yoppulan-o ngohyange. Hatüo kih ngoh-e, linyang phei me. Aope iye Jerusalem te lei ye taiya pei, no. Iye shüpshipu üne-o yayangpu ja peiyangki, hüyange. Hatüo chingnyu. Tenyih shaha hei, üte, yi-inonlak ne, hüke meiye mongmei hongliye hei, ngohlak ne she, shingshihphang shao mepu. She, yonge taipu hatüopa ngohyangki. Tüo jingne she Jesu-e hatüo Jerusalem te leiyange sappu, üling 41 me ngekelak. Üling 41 me. Tenyih teman hatüo me shüpphei jimpu Christianlan. Teman-e Jesu Khrista te minyong phapu ano, aope ümei tüo yahpei. Aope mongmei hongli ngoh yahpei. Aope okhei shangpu ngai yahpei. Aope moiman tüo yahpei. Tüowante hei teman-e minyong phapu hatüo kahta wanglam ngohnang. Hüyangpu yoi, jinte, yanengo, napnengo, Kahwang te minyong pha. Kahwang te minyong pha she, teman-e ye okpu hatüopa ütinglakpulan mapu ngohnang. Yopnok te jinte peiyange, hüyangpoi Kahwang te minyong yepha okpu. Yoppupa yop. Teman mei ngohlak jingne, moiman tüolak jingne, Kahwang te pa yu. Hüyangpoi yoi, ite minyong phapupa, yenang okpe. Hatüo kih ngohpu Christianlan ütam ngohpu ne meng kema tenyih, Jesu Khrista ya, teman jingne she, yinne tampu sha yeje, moiman phalak jingne sha yeje, Hüyangpoi yoi, Jesu phei jinjin te wangdang me, i phei jam ngohlak jingne she teman nyik ngaipu she teman-e tenyih shingyange, Kahwang te minyong phalak yonge wangnang. Jesuwe, Matthew üpong 11, üleng 29 me ipu ngenang. Matthew üpong 11, üleng 29 me. Numan-e peitep me paiya. Peitep numan-e paiya. Hüyange mepu shinge yahya. Hangjingne, taowa ine nyaipu phei, hüyange, yonge, mongjang ine nyaipu phei ngohnang. Hüyange, numan-e mepu toloimeipu taolak ja she inang. Jesuwe i mepu teman-e shinge yahlak, hatüo jeng, Jesuwe temante ngaonang. Jesu Khrista te mengpulan, Jesu Khrista te ütinglakpulan, teman Christianlan, teman moilan-e, Jesu mepu hanghe shinge yahlak. Jesu mepu hanghe jai yahlak. Jesu wanglam kih-e teman ngohlak jingne moilan-e ngangha. Baptist Christianlan hüke ngohpu ja she, hipak hipak me hei, ütah te ngai. Hipak hipak ma, loyang loyang teman-e, toimeng lingpu, kuhpu toi lingpu, ngaomeng ipu, yeshekema, ai hatüo hüngmük takpu, hatüo kihpu nyoi ngoh wanglam pa, yenanglak wongpong. Jesu Khrista wanglam, i peitep paiya. Hüyange i mepu shinge yahya she ipu leppu-a, Jesu Khrista wanglam kih-e teman ngohlak jingne she laishipa ipu ngohnang. Tüokhei teman, tenyih, hatüo me, Jesu Khrista-e temante hanghepa nyüo yahpei tüopa teman moilan-e shinge yahyange, Christian ümei ne menglak jingne she, tenyih sha yejepe, hipak phi me, minyong ngam pai phapu phei, yelakpe, ngohlak jingne she moilan ngang ha-o she, taowe, halan iye tamnangki jaipalan üshei te Kahwange moiman shi. Praise the Lord. Hallelujah. Yepe ngohpulan, o, shi ngohpulan-e laokei. Numan nyilak jingne pu jai-o. Tao yonge hongli mongmeipu phei tenap, tao hüke woilak she, tim ngoh shipu hüyangpoi kahta ja peiyange. Todo ngao she lei. Janjok, janjok. Uya, uya. Hüke ja woi kei shepu jingne. Nyilak taiyapoi mong me hei nyiyange. Hangke yengai okpe, tao hüke woiyangki. Hüpoi sha numan mongmei nyipu. Hatüo ngeyange tao yonge mongmei tenang. Teman-e tim ngohpu, taiye ngohpu, yoppe ngohpu, taitim, tenyihpu, hatüo yong meiye. Shaopu jingne, nyine Kahwang te minyongpu pha. Tenyih hatüo taitim me aoshin, meitam, hatüo ya, shemei yama tampu hatüo. Teman-e ngeyangki, moiman tüoyangki, minyong phanang. Toiwanglak jingne yoppupa, üpa. Kelai haopu hatüo Sunday School Ministry lan. Hatüo kihpu nyeine teamwork jamshe hatüo kihpu haolak. Hatüo yonge wannang hüyangpoi yonge iman hüke perform ne mengpu jingne minyong phanang. Hemlokpu ükhong nyi te yonge minyong phapoi. Topu shaipu, hatüo pastor te minyong phanang. Üne Kahwang ngao yong meiye luwe hüke ngaowe tampu jingne üpa tüo minyong phapu hatüo itamnangki. Kahwang yelakpa numan üyin lingpu toishao lili te yelakpa moiman tamshi. Teman toitim ne hemja lokha. 333. 333. 333. Moilan jamshe yong ha. Üne hatüo hem lokha. Hallelujah, Jesus yong ha. Hallelujah, amen. Sa shora. Sa toman jamshe yoppu hipak yahyange toman hüke yahlak. Yoppu ngao mek ja nyi tao hüke moilan shinglak jingne tao ikening. ENPO teman-e taiye ngohpu, lenge ngohpu, tao shiphang she ngohpu. Sa te ngoi man taopu jingne teman-e shinmang jali hüke ngohnang hatüo khei me. Teman-e mongpu hatüo time me pha shiphang she teman hüke tainang hüyangpoi Kahwange mongpu hatüo time me yoi ne ngohnang pei. Hatüo jingne Kahwang te teman-e nange phapu hatüo time me, right time me teman-e yupu hatüo yahke yo she üne woinyu woipalan hatüo ngao ilak jingne yongpu. Iman üyin teitüoh hao she number 1 me hatüo inang. Nyi shepupa me, sa election, MP election yong o peinang. ENPO hatüo area me nyeine mophei joppu, taitoi tailangpu, wao shepu hatüo kihpu ju hipak ümeng yepeilak jingne hatüo mepu yan angtam phao she nyi shepupa me hüke yop pha. Na lüm shepupa me tenyihpu hatüo taitam teman-e yoppe peipu, yong mei hüke shokpu jingne Kahwang te minyong phayange, üne moiman yuyange teman jamshe yoppu hipak yahyange toishaopu ne mei ha. Praise the Lord. Hallelujah. Ya sanyale Üpa Kahwang, nangte minyong phapu ei. Nang-a Jesu Khrista Jerusalem te lilak jingne khongkümpu timtayange, kahtoknyu kahtalan mahpulan yelak jingne she, opa te ongpu nyihnyu hatüo ngohnangki. O ya sanyale Üpa Kahwang, yonge meiye, konnyüopa, üpa yong meiye hatüo khoinyaiye tomante hatüo nyüowe tamyangki. Nyih jai ya jai she toman üyin me hatüo mikshao me li ngohne tampha. Nang ngao me, opa yala yuyange toman hüke kem oklak, yong oklak, ngao oklak, jai oklak, lei oklak. Opa hatüo jingne shelakpe nang lam moi phao she nang ne tongpu ei. Ünyei ne, ENPO teman-e, opa, lenge ngohpu, ngoiklak hipak taiyange toman yonge mongyongpu phei, toman ütinglakpu nang yak me angnang. Ya sanyale Üpa Kahwang, Israel kahtalan Egypt me ra yaphan me ngohwante, nang hatüo kahtalan-e shüpshe me kelaiyangki. Tenyih ENPO toman üyinte nang shüpshe me kelai pha. Wenyu weipalan shing ngohnangki iman üyin to yelakpa wise decision ya oklak jingne she juteih mongjang üyin ne mei nange pha tam shi-o she nang te tongpu ei. Ya sanyale Üpa Kahwang sa nyei ne India kahtok me MP election yong o pei ngohnangki. Opa, hatüo toishao lili nang yak me shimo tampu ei. Ütu ümeng ngai pha ma, waotao shihaipu ngai pha ma, ja hei ja nyei ne ENPO area me taitoi tailangpu ngai pha ma, hatüo lili mepu teman üyin nang yin ang tam phao she nang te tongnangki. Yoppe ta nang ngohpu, üne yoppe wangpu tenyihpu taitam-o yonge nang shüpshe yake lam woiye peipu jingne nang te minyong phayange, hatüo yoppu ngao mik lili khongkümpu nang yak me shimo tamyange, toman üyin te nange shüpshe pha, moiman tam phao she, Jesu Khrista me yopnangki tüolan üshei tangmupa nang mong ngai yo. Amen. Üpa teman yeye nokte ma